Elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şe'âiril İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm litekûne mükeffiratan liz-zunûbi ve mutahhiratan lil-âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallâhu vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzarâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel-a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk, Emîril-mu'minîne Hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyetis-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyühel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'uh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Yâ eyyühellezîne âmenû lâ tettehidû'llezîne ittehazû dînekum huzuven ve le'iben minellezîne ûtûl-kitâbe min qablikum vel-kuffâre evliyâe vettequllâh in kuntum mu'minîn. Sadakallâhu'l-azîm. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm, Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Sadaka Rasulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Çoq aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı yılbaşını qayd etmek haqqında olacaqtır. Ürmetli cemaat, şunı yahşı biliñiz ki, bir millet özüniñ milliy ve diniy degerini unutıp, yabancılarnıñ urf-adetlerini menimsese, böyle millet özüni alçalğan duyar ve yer yüzünde ayrı bir millet olaraq saqlanıp qalmaz. Böyle bir milletniñ de başından felâketler iç bir vaqıt eksik olmaz. Sayğılı cemaat, yabancılarnıñ urf-adetlerini, yaşayış tarzlarını, kiyiniş şekillerini moda olaraq qabul etmek, bu işte medeniyet olmaz. Bu, qırımtatarlığından, musulmanlığından, qısqası, özüniñ kimliginden vazgeçmek demektir. Yılbaşını hristianlar kibi içkilik ve narat ile, yolkalar ile qutlamaq imanımıznı yaralar, Qırım musulmanlarınıñ kelecegini de tehlükege soqar. Cenab-ı Allah bizim muqaddes kitabımız Quran-ı Kerimde bizlerge böyle buyurmaqta, Ey iman etkenler! Yeudiylerni ve hristianlarnı dost etinmeñ, çünki olar bir-biriniñ dostlarıdır, bir-biriniñ tarafını tutarlar. Arañızdan olarnı dost etingenler onlardandır. Şübesiz, Allah zalimler toplulığına doğru yolnı köstermez. Ey iman etkenler! Sizden evvel özlerine kitap berilgenlerden diniñizni eglence ve oyunğa çevirgenlerni ve kâfirlerni dost edinmeñ, Allahtan qorquñ, eger müminler iseñiz. Rasulullah salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz de, Kim başqa bir qavimge, milletke oşar ise, o onlardandır dep buyurğan. Bizler ise Hazreti İbrahim aleyhisselâmnıñ milletindenmiz. Hanif, yani tek Allahqa inanğan musulman milletindenmiz ve bütün insanlarnıñ ve cinlerniñ peyğamberi olğan soñ peyğamber Muhammed Mustafa, salâllahu aleyhi ve sellem, Efendimizniñ ümmetimiz. Eger de bunıñ bizim içün bir qıymeti bar ise, bu kimligimizni saqlap qalmalımız. Dinimizge ters tüşken ve urf-adetlerimizde iç te yeri olmağan raqı-şarapnen donatılğan sofralar başında, içkilik meclislerinde ve daa başqa ahlâqsız ve çirkin areketler yapıp, yılbaşını qayd etmek musulmanğa uymağan arekettir. Hadis-i şerifte aytılğanı kibi, kim tüşüncede ve yaşayışta başqa bir qavimge, bir milletke uysa, onlardan sayılır. Bizler de qırımtatarları olaraq başqalarınıñ adetlerine uyıp yaşaymız. Ne zaman özlerimizniñ musulman olğanımıznı hatırlaycaqmız? Allah Taalâ bizlerge ceza yollağan soñ hatırlaycaqmızmı? Bizler Qırım musulmanlarını olaraq özümizni saqlap qaluvımız içün yabaniyleşüv felâketinden qurtulmaq kerekmiz. Qırımlı olğanımız içün ğurur duymağanımızce millet olaraq yaşamamız mümkün degildir. Çünki bir milletniñ. başqa milletten ayırğan tek şey onıñ medeniyeti ve urf-adetidir. Oğlan-qızlarımıznıñ ve umumen yaşlarımıznıñ kiyinip quşanmaları ve qıyafetleri, qayda vaqıt keçirgenleri, raqı-şaraplı toylarımız, başqa din ve medeniyetke yapışqanımız ecdatlarımıznıñ şanına uymağan şeylerdir. Ve, elbette ki, İslâm dinine hıyanetliktir. Onıñ içün büyükler başta bir İslâm dinini ögrenmeli, güzelden-güzel Qurban ve Ramazan bayramlarımıznı, Mevlid, Qadir, Reğaib kibi mubarek kün ve gecelerimizni bala ve torunlarına aytıp, añlatmalı, cuma namazına alıp kelip, dua ve cenazelerge alıp barıp, İslâm ahlâqınen terbiye etip, onlarğa öz din ve medeniyetimizge sevgi aşlamalıdırlar. Yoqsa yarın bizler özümizden başqa qabaatlı aramayıq ve ahiret kününde de Allah Taalâ bizlerge şöyle demesin, İşte böyle, saña bizim ayetlerimiz, bizim sözümiz keldi. Faqat sen olarnı unuttıñ, nasihatnı diñlemediñ. Bugün ise tıpqı bu şekilde sen de unutılacaqsıñ. Mahşer künü böyle vaziyetke qalmamaq içün, sayğılı cemaat, biz bu dünyada tüşünce ve yaşayışımızda Allahnı unutmayıq ki, Allah Teala da bizni ne dünyada, ne de qıyamet kününde unutmasın. Allah Teala cümlemizni dinimizden, imanımızdan ayırmasın. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 910 grivnâdır, toplam olaraq ise 148370 grivnâdır. Allahu Teala vergen sadaqalarıñıznı, qılacaq cuma namazımıznı qabul.